Puila Tripura hasteo je fatar ha eba keba sini Bangladesh hani sini Tripura sa tongnai rok bai mili lai aro ne rasa mungkurung ta Tripura haste ne rasa mungkurung rok bai mili lai je mansak seng chai toka kaisa hano lobi rasa mung o rasa mung klaim tini kebang ma kebeng mung tongo o kebeng mung rong ne bisinti phano seng sati chai ati khao je wansuk tongmani suk klaim ya phano seng klai lai jaka norok ne suba mung hamzak mung belai khano nango o resam khlai thini suba thini o tabuk sini producer tongo sini takuk Dilip bini bumung tino production Dilip ne YouTube channel bokasa kadal khlai kya o bono norok kisa suba jadi tai subscribe ro khaidi ne seng ron sini koijawo Mungkin tai naik tongnai rangsan yang tak terburuk sama nono sini berkati bela-bela kano nongni hamzah musuh musang. Ketini seng oma hai kaisa lai bumano tui sini hamzah musuh tui sini Tripura haste ni je tabuk je penotam hai thengreng go seng gelai eba keba seng thansa ni je nangai tongnai hawa mana je nobar. Oma hairong no tui seng bhai ka thansang nai sini rasam nai sini artist song ni bekhak tui seng sini Tripura sarong no thansa khlaina loi seng chai tok layo chai tok tongo agini sini ko tabu ko haino oma haino tui no rasamu hingga tini seng or rasam no release khaina ne thangai tongo pia ba sini o jaga seng Bangladesh haste ni artist song seng malia norok nai men bising tui of music video no nai ke norok nuk nai hingga tini seng o jaga o tini ni o release pandawo seng sini taku okra koroksa mangka bongka sini Rangsar Research Foundation ni GS General Secretary sini engineer taku Sojol Kumar Deborma tai je or samung masam mane je video khlai thini je chubanai sini producer sini taku Dilip Deborma tai khoroja tongo Tripura haste ni joto sino belai keno samung krung sini taku Bishwanath Oke, tini belai kan wati robo kotor kai to man bagai di polis pungi sini wati payment tang bot thaya ko abon bagai ka bang masini artist ro taisa phaina ni ko tongai kai malia ke belai keno khabai hambai tai hamjang mung nong ni thini sano hingkai seng kop thaisa thaini khana lainai sini producer ni khumti hambai jadana or samung mane Like खाना माने सामु आं बाहाय के producer ang gawa jagawo mane ang निजी ang masaka borok do samnai kereng do samnai kotnai kereng ang jepro porting ni kok sayang mo jagawo jepro bubagra hano sini ha hini hai bro nokoli mukti kalai manuka aprona ang je Abo to je soro to nai ba para kising to nai artist song nang no suka nutong mang no dabu tom no ang saka dabu tom oba hai boba gra to mo khon mu to sekle kaka sini o Tripura o simia sini bukung bara bo saka to nutong nai ya bro dabu to mano ko ke saka hadi mo rasam no rasam ma ko nai yango dabi suna no saka Or samung je bubagrani mukri kelaijak sini o ha ba sini o tongkai ba sini o je mukumu sukumu romu siri khoka oba haike kaisa mano se mogol mukri lokhi kelai mano ya aprona or samung no sramna hine ang bai dongka ang niji ang dorgana kan ko producer ngana ang sokkiso or samung bage help khaina hadi o ha sini ha o tongma sini tong thai je jaga bo tong nai sini bukung thai ba Bangladesh ba seng Dimasar ko thangai onek kiso khai kya haino hara thangai bo seng haino sini Maharaj sini je raja ro khai kalang mani itihas ro lubikya Bangladesh mo thangai lubikya oba haike no blake ko kai ko lob ro khonai reserve ja khawa jaga wa anga pro te bo kha hakka mane tam hin sanani nairel mo ko mukti kairen nairel khan no saimi ab kharo oba haike mane asa gan ro no lobi reserve mana nei ni ko na like ani ব্যক্তিগত হয়তো আমরা হামবাই নিব
gan खोनाका हांखाय बुजिनाय लुखा हांखाय मुतुंनाय सिनि जे राजबंश बुबाग्रा रok जे खाय खालाम खामानि इतिहास oba haike no poro kamno dosa de dikha anga poro khabo jaka angni jino podi sarve sani angwa jaka podi sarve no o gano ni ham khasina ni saka nai ne de gano bo lukana one kisino sini dimasa hoite bangladesh hoite sini ko khai barabo rasam kurun kok khai kurun kok lok kurun ahe ke sabai poro gano khana dikha abu ang saka laike post okai poro bo kok khai kok magang lukha दा गुतम नां लाइक हामबाय दा बिसना जों लाइक हामबाय सिनो जागाव जे अगानो जे रजाब फोरोंदोंनो आंनि जिनि व्यक्तिगत आंनो लाइक हामबाय वानसबो जे ब्रु जे बुबगरा काबै मकन लुपि सहरै गलांगो आफ्रो नां अगानो दा गुतम सफाय दा गुतम ओबा हायके कासा गानो सरान मानो आंखे बसाका माने ओबा हायके या सासा वानसबै बाबे नै तार परे नो बो आनो साका रजाब मनो सिनाय Apura ang di bakte ko tang saka, aw ogan nangmani gan, sini bukung bara hote nini tibrasa ang bagay bulay nangkong mani gan, tapo sengbay seng nungmay ang tanjang majora ko ba ani nini hinaya kare tanjang ni no majora ko bulay ken nangkong mani gan, ang abu ni bagay no joto nai tako bukuro no ang niji bakte ko to hambai no ya paro te ani je nai to nai te resam nai ro no ko ang ji blai ke hambai o gan khana kai ban nu kha kai blai ke nang mane gan sini boro ro bo jaga kemai tong sengo bono ti kai to kha o gan ni kok thai no o gan ni kok thai be no seng to lai kha sini boro ro mane o ba hai ke no nuk thong sini tong ni o gan ni ti sin ti no seng Dimasa Bangladesh tangi resam mutung kita anga boleh bagai contohnya belai hambai o sini kisi sam music video kai boleh bagai dan gutom sama dan bisa masing-masing je artis je resam dah kalau jenis contoh malai ni apa orang hai malai apa na boleh belai ke hambai apa ro anga boleh bagai bono hazar hambai ni asal bok tabu organ sini sabo sab rasa bom sini organ sekia dan gutom no sekia tai dan bisa macam kok thay be kya motamoti usang nai rok tongo jaga bo bisi bagda gutum no bisi sakta tarkha bos furbo dikha te kok thay comedy ko bono sikha bono ang blai hambai ma tongo gani usap thani buta ang bisa mandusina or resam nai rok ke sini bangla hasteni resam nai rok ka chojo tongo norok naikeng ke semana sim tipra hasteni ko joto borno to sang khomalia 40 14 jona tongo gamai ke total 20 singers jaga wo involve kha or sam bisinte norok naikeng ke tini no boto sini tako bokra tai strapsar bhanke no bo mono fiogir nai ke hasteni joto borok sini haste sini hayo hakoto ni joto borno nai man nai ke sang thaisa theni ko aboni sekan sini takuk resap ke bisa angkot lain tang ni se belai hambai sini nai kamai tak tai mukuk sumno te hambai apa nai tini ni media pata nengui mazagi sinor kabai kai nai no pekle hamno mate chiwe ya pharo anga sama sanai nai kamai tak tai mukuk sumno or samung ang resap ka khna ka belai khna to khoroksa na hamdang na ni takuk hamdang tonglai ni oboni message nani thanggasang or samung bisintei chini dopa kelugi tongmani abono jeng mahiki tisanai chini dopane bororo kelugi kosoi tongmana abono jeng tisai phunungka aboro jeng tisawai chini the problem tongmana abono jeng samung bisinti pano normo chini hai hakoton borong phunna nei jeng sai tonglai or samung no video namjaka to oro naikhe lorok themanai abo to jeng ase option nanglia tamke kaisen request tongnai joto nai tongnai takuk te sono production dilip YouTube channel te or sam kok nai tini norok je nai tongnai takuk te norok subadi norok tongi sisen norok bagai jeng tersabu haine bagai or production dilip no norok subscribe te or sam share khaine takok jabai jeng le hamibo chini nini ani nei sing sanami tonglai jau haine bagai
kognar nai norong ni thani sing or ano kesan mung bising tin norong ni thani sing coba so mana nai coba so kaisa no one click khai just subscribe khai jawa kita ta bukchong production delete no hambai sekok sawi no malai explain sing lo oh bela kana hambai sing ta ko bisona no gasang phade phiongna ni bakak thangai tongo tini oro sing ta ko okra no mankha sini Ramcharisam Foundation ni General Secretary bo sakbai tham khoroksa engineer sini ta ko okra social development bono tini sini obono phiogi renai gangkai thaja thani bo haino samung no balai kana hamjago samno boni se sekang bo thanchani khorang sang khlaija sini rasamung khailai mani sablai tongnai jamani jotto tibra sarok ni abo norok naiben bising je sangkuno bo kep no kuno party eba particular kuno bo ni kuno kre norok naike sangsai man nai samojagan kokthai te koglo je lobja kha samung ka kep nibagi abo jotto nibagi jotto tibra sarok nibagi norok nai naike saiman nai kep noro particular kep no hamjage eba kep no nasli ni kuno kre je practical tong mani je sini je mokol bai sang je lukmani obono no kokthai norok kokthai tai je picture no kha ke norok srai saiman nai ge koinai tini ni je o je music video no phiogi rani kokthai theni saman bisiti phiogi rani bagai jotto hayung ni bororo naiman situng abono tui go phiogi rutung rana bai koijawa sini ta hokra engineer Sojol Kumar Devarman hambai belai khano takho gotomno poleno sanja kaham jotono tai media takuk songno jotono ang ani khaka ham tai chibaya pharo tinini o sanja jarawo jotoni sekangno ang poleno ani takho dili no belai ke hambaya pharo bo tini chungje music album release khlanyani thangi tongo bini producer bini kalomte bini one shoot mung ni bisingte o thansan yakrai ni je kaisa music album sarabjak mani abo jeng tini release khlaiman ya bolo nungnai ang bai thangbo nugya ko tobe jita khanamani abo belai kheno nangmani manine tui jeta tabu choli tangmani aborno one shoot borok saram laikya ke bini lagwo angana woto takhu butong jong kam ke saimano bo khoroksa social worker bo khoroksa resap kare specially tinini je thansani yakrai o je music album ni director chini takhu gautam bo kokthai bo shika lyrics tai composer bo belai kheno ani khaka hamte hangamaya paro chini takhu gautam no bin lagyo tongo resap kurung bishnath jong jotono saimano o hastani belai kan khoroksa resap kurung binu kharang o resap mungo tong okay jong kisah sekang khana laikha belai kheno obo history ngai kaisa lai bumangui besalai ni angwan sugo o thansani yakrai tamle hinba chini haste tripurano laibo Assam tai Bangladesh ni kereng resam lairo o resap thani borongi khorang rikha tai borongi video butong nai engke jeng wansu boje abo belai kheno naithok nai borok khnatok jang nai tai nai abono hamjak nai jung saimano resamung culture tai tam sasren abo oje resamung ni hapa aboni kuno ari kari kuno bini limitation kari jeng Bangladesh Assam Tripura thansa ke je khorang lemani obono thansa ni yakrai oromo phunuk jago je jeng hasal je supani tongni haibono chini bkhake thansa no chini khorang bo thansa kheno orjamung rizab jaka angwan sugo lukoro o khorang lo khnawoi o video non ai belai khano hamjak nai nei tai tini oro phaya phono je khorang nai rongno jotono no ang ani khani pai phaya hambai hamjamo yapar haro engkai media takuk sono bo haini hai ang ani khaka ham tai hambai yapar
norok o program no coverage khlaimani bagai जों दाउ याकलाय मा ya kalau sini ke joto nengono cengir sidi ke tini horni atau to hor nongi to kata di sini stafsang sentaba upload kene horni 8 ni sini kan keno नाले मन 8 PM kan keno joto hayong hani bororogno YouTube o thangai nai manai ke nor share ro khlai jadi subscriber khlai jadi please takuro answer tahote bungsong production dilip ini mungai production dilip mungai YouTube channel kono kisa nor subazabadi norni hamjamu bele keno namo ga dara ke singo music video no kisa phobir sili belai kheno khatujak tongthokjak kaisa live ngongi besanai ano norok seb limani bagai obo chini o haste hayungo kaisa live ngongi ajai tongtho holongni ayubani okhorang o music besai tongtho lukurmi beskrang pagi hingkai takuk tai bukusa antabu kliklai obonoi phiogeri sinai hayung nobaro bisa plus plus kamu kono kaya kisa na isinin ta asuk sidi Cara mengladi. nong bagai kisi erul to no Yes. salah ikut saya na sini दाम सोनर के सुनना क्या kuliah dia mana asli ba no tahu gitu na ini to ani obi no kisa kosto ka ingre ni nokba kangai saidra tar ना यो तो senang